Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon-ik tha. Rongbonghat Thevang 2 polling station under Tove arve herai kethe ajok don 32 an ting kahenodun. Pini niphai 27, lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor Rongbonghat Thevang 2 polling station under don 32 ting kahenodun. Niphai 26 aningve arve herai kethe-ong amatsi Rongbonghat Thevang 2 polling station under don 32 kahenodun pen EM Richard Tokbi arjulongsi Rongbonghat polling station president Mongol Sing Rongpi, secretary Moses Rongphar, lapen Thevang polling president Roland Terang, secretary Anil Hanse pen Shakti Kendra atum aphan tongsekot ningkhat ponsi tangka kerap pajirdam. La-anchot ta kalisi ting taron ponjilang pusi EM Richard Tokbi chechak tekang puta local committee atum pen than tekang. Lapen ahem ahemphu atum pen ta EM Richard Tokbi aphan ning ingsampik an. Lapuson kesung thektik ahut nangkerapdun apot kai arjon ta tengne un-e lapen EM Richard Tokbi achethe pading nang puta ningje pon un. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Herai kethepik lapen tomon kethepik, arve kethepik ajok nangli hem penang an kanahok dolo. Laso angbong. Ahok lo la nangtum la media pen nangkarju alam abang ke tove tongsekot pen mane menmen amatsi tomon herai lo, neli hem abang ke avepin lo. Seta tongsekot pen dak la local committee atum la president secretary atum aphan ako choningri tusi latumsi ha angsong sar along nangthanpilo, alanglitumsi neli aphan ta nangraplo, alanglitum ta theklonglo, hem avepin pulo, lasi nanglanglo. Lasi alanglitum aphan ta, alanglitum nangklempi apot ta suri suri akardom pilo, pachurulo, dove atum aphan, president secretary dove atum aphan ta, lapen latum alam hoi pen amatsi sar ta, sar kehai, mane itum la education EM sar Richard Tokbi ta, neliphan, alanglitum aphan kelanglo, neliphan ta nangchingsolo, alanglitum ke, alanglitum asaso vet tame neliphan ta non amat ke pini poisa tame nangpalilo. Lasi mo aphi abang ako nanglangthu pu pusi alangtum aphan pu pu. Lasi mo alangtum aphan ta chorolo. Nangli hem kedo thai ke avepin lo ke di? Hem abang ke avelo la ihum abang ke. Lasi nangtum ta theklonglo ating anta. Lasi la non aphi. Sar atum dak nelitum la dak la local committee pu la president secretary atum than ateng ke ting nangpaleji pu. Si nangpale asonte pusi sar aphan ta choningridunlo. Okay, nangli men chethanji ma? Neli men ke Dhonsing Ingti. Dak arong ke amen? Dak arong abang ke cheni la Poisa Ingti. Okay. Deithor Holistic Angkor English School non adihu HSLC examination kepass atum aphan karchopon. Pini niphai 27, lakha 26 Duarbagori MAC angkang Deithor Holistic Angkor English School non adihu HSLC examination kepass atum aphan karchopon. Pirthe athak thekre nangji pulote education thekvek nangji. Jongsi education thekthe pulote nahok ta ledamdelo. Lasi education thek pame nangji, doctor, engineer, teacher pen kaprek kaprek asakori setame education penlo. Lasi lahai klemdunji pulote education dovek nangpo. Lapen education ta foundation ahut mesen pensi osomar atum aphan pacharlipon nangji. Pen school along ta mesen teachers dovek nangji. Anlo pulote student atum ta thekre setpo. Lasonsi Deithor Holistic Angkor English School along ke non amat teachers atum mesen pen ajok non adihu 2024 apharman HSLC examination ketokdun lake bang 13. Labangso angbong pen bang 11 ke second division pen bang hini ke third division sitame Holistic Angkor English School along Chairman Longki Bey chepaduk ajok bang 13 anta pass laplo. Pen mesen percentage si longdun rintilo. Lake Holistic Angkor English School staff atum ke Holistic Angkor English School Chairman Longki Bey, Principal Raikom Bey, Assistant Principal Phunmili Beypi, Accountant Waisong Bey, Class Teacher Longsodar Tisso, Chikison Rongpi pen penang an teacher do pusi Chairman Longki Bey pen thanpon. Lasi pini ke jasemet pet pen guardian atum si teachers atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Lapen non amat ke Deithor areas ke LP School, ME School, High School ke Deithor Holistic Angkor English School si first dambomlang pusi havar arat atum pen chethanpon renti. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Lasonsi pini niphai 27 Jangmipo achiklo lakhai 26 Lower Bakrim AC constituency kaparlo Dolamara Voter Teron ME School polling lakha 171 along vote pak 54 akele dokok ajok APHLC atum pen press meet kangnipon. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Patumi nelitum along kadokave nelitum polling number 171 along pen abangke nelitum kadokave a total vote abang nelitum 741 do. 741 pen abangke nelitum abangke kadokave kepoll abangke 564. 564 ansi nelitum aphan poll lo pusi presiding officer lapen polling officer atum nelitum aphan nangthanlo. Tame nelitum agent atum do. Nelitum agent atum kelong abangke 557. Pulo laso angbong pen ke ahok lo, dak ke nelitum polling agent atum abangke lake in do out do apotsi alangtum masapso kechojun apor lapen pesap kedam kachelar do apotsi dak abangke nelitum masapso kechetonte doji. Sa presiding officer, polling officer atum alangtum along ke halatum kechetonvek nangji apotsi alangtum ateng pensi nelitum ta kroi nangkokpo, alangtum ateng pen te 564 dolo pulo, lapen aphi thu abangke arni kangsam apor baji 5 ke close lo, close apor abang kelong thu abangke 618 dokok. Apotsi nelitum along kadokave a total vote nelitum along kebat dokok abangke 54 abang nelitum along kebat dokok apotsi nelitum ning samse dokoklo, lasi ning samse chepaklanglo. Lasi laso to, lasi neli puthot kaningje thu kangtung alam abangke lapulo. Laso nelitum a polling center along kechokche aputhak aphansi neli kadokave atum aphan Karbi Anglong kethe keding atum pen kadokave nelitum party, methang a-party abangke ningje thu muchotlo. Sitame aron pen keklem atum an, kachini atum an ateng pulo tangte laso alam aputhak kopisi kipu kangtungji ma ba kopisi nangpudunji ma aphansi neli ahin pen pulo. Athe ladak ke alanglitum kipu ateng pen pulo tangte pak 54 ta bisi dokoklo. Pak 50 abangke alangtum adap kejok along kopine chinvilet videt pulo, tata to kroilo ta pak phli abang konat pensi kevanglo ma. Laso alam do nelitum matha nangkokji. Athe epak pensi vote kehai chotji apotsi la pak phli ta konatsi kepadampo ma. Hala pak 50 thanpet pu seta chingki chethanlo pu aling kali seta la pak phli abang dothulang apotsi kadokave Karbi Anglong arat do-an kethe keding atum aphanta lapen aron pen keklem atum, kachini atum, aron kachini atum ha neli ahin pen kachiningri abangke lalo, kopusi laso apot keklemji ma. Nelitum abang apor ta avedetlo, athe tove angbong seta nelitum EVM papon longdei pu seta nelitum along la-an a kachini lapen kethek, nelitum aron kethek pu kalidet apotsi a EVM papondetlo. Lapen EVM papondet pen, EVM papon tame sitame la 17C data che-endun pulote chok, mo kopine case le piji seta chok pu alam do seta alangtum la ta nangpitikang kedetlo. Laso apotsi nelitum aphan 17C data along pen tong la ta nangkepiji ma mate laso akam tong nelitum aphan nangkacherapdunji ma. Lata kenanglo, athe ladak ke kadokave total vote abangsi bang 741 apotsi alangtum jongsi la nelitum 17C data jongsi nangpiji pulo tangte dak ke poll la-anlo, unpoll la-anlo, lapen male la-anlo, female la-anlo, total vote la-anlo, lake tokdun nangji. Lapen alangtum dak officer atum along, alanglitum kevang along, nelitum aphan seal ba kopine dak dun nangji. Ta lahai ta ave nelitum abang ke la ene kagos le nangtekang lok apotsi. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi Anglong kethek keding atum aphan neli ahin pen kachiningri abang ke lalo. Nelitum aphan nangrap cherap dunnon, athe ilitum akesung abang ke kadokave arat aphansi kesungji apotsi nelitum along pini kesunglo. Komat along mo lapu tahai mene, ba lapu lo mene. Pusitame kacherap angbongsi ilitum ke ke-unji apotsi laso alam pen angbong koson pensi kam keklem kemeji ma nelitum aphan suggestion nangpidun tha pusi neli ahin pen ke kachiningri thulo. Lasi nelitum aparty along abang ke ning chitum cholo, la party atum abang ke nelitum nangklem pipo seta komane belek party sitame aron ateng pen keklem kedam atum ta dokok apotsi, aron pen keklem kedam atum do, aron ateng pen kechini atum do, kethek atum ta do apotsi, laso aron chokche ba chok pu abang ke nelitum aphan nangthan dunte pusi neli ahin pen ke kachiningri. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.